Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Kelekele lelei. Potu folofola: Mātiu vahe 13 veesi 8. Pea ngangana ha tenga niʻihi ki he kelekele kuo lelei, pea fua ʻo taki fua 100 ʻa e niʻihi, fua 60 ʻa e niʻihi, fua 30 ʻa e niʻihi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi e maʻu fakahinohino maʻaku he ʻaho ni. Tā ko e kelekele lelei, ko ha loto ia ʻoku tupu pea fua ai ʻa hoʻo kosipeli. Ngaohi muʻa hoku loto, ʻEiki, ke hoko ko ha kelekele lelei, ke tupu pea fua, pea maʻuiʻui mo moʻui lelei ai ʻeku tui mo ʻeku moʻui ʻaki hoʻo kosipeli. ʻIlonga ha kelekele makamakaʻia ʻi heʻeku moʻui, ke tufi ʻa e maka ko ia. ʻIlonga ha kelekele talatalaʻia, ke tā ʻa e talatala ko ia mei heʻeku moʻui, kae ʻatā ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ke tupu pea fua ʻi heʻeku moʻui. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he ʻaho ni. Ko e kelekele makamakaʻia, ko e taimi ia ʻoku te fanongo ai ki he folofola, ka ʻoku ʻikai pē ke aka ia ʻi heʻete moʻui. Pea ko e kelekele talatalaʻia, ko e taimi ia ʻoku te fanongo ai ki he folofola, ka ʻoku te kei lotomoʻua pē kita ki māmani. Ka ko e kelekele lelei, ko ʻete tali ia ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻete moʻui, lau ʻene folofola, pea ʻe tupu mo fua ia ʻi heʻete moʻui, ke te maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Ko e fehuʻi, ko fē ʻa e kelekele ʻoku lolotonga tō pea langa ai hoʻo moʻui? Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē ʻoku ke maʻu, pea fakaai he ʻEiki siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.